Neil Ó Maoileagáin fáilte go dtí ar Mhuin Mhuice. Gur míle maith go dtífa. So Tommy, chun caint faoi an Féile McKenna Traditional Festival 2015 a bhfuil ar siúil ó an carthú lá go dtí an 7ú lá de Meitheamh I Drumkeeran I contae Leitrim. Se. Ach an rud is tábhachtach de bheith gur siúil san Féile seo beag tusa ag clóra do saoil de athair Tom nó TP Mulligan. Se, Thomas Patrick a bhí ar. Ceol specialties for centenary concert the Glitter air. So it's Ceol based on a base session or shoot for the Tarna Harfan Baga a fan of Der Shachtana. But shin Ceol special Marbury Bunchik Mahar on Féile show o Bonnie ag Der na Shachtadi Tusna Hochtadi. Is fear speisialta é bhí buint mór aige le cheol traidisiúnta ó Leitrim nach é? Se, agus so bhí sé ceol, dólam sé chud ceol hísan sin ó Leitrim is tháinig sé go lá clia a níideag trocha cúig agus b'tséngrá le fún na puibí nóra bhí sé hís ó Leitrim agus fór sé set pipi déanta níideag trocha hocht ó James Mulcrone bar bhíh a déanú na puibí. Agus an sin bhí bantige le cuman na Bíberí Ellen sin an club a bhí ar siúils na trochadís na dahadí agus stoi ag dean na dahadí bhog siad go shráid thomáis agus as sin bunaíodh cultas ceoltóirí éirn. So an Bhí sé an gcuisteán sin ar club na Bíberí Leo Rowsam agus Tommy Reck agus Daoine mar sin. Agus in níor sin bhí bantige le St Mary's Music Club bhí loníthe shráid an Champel nó Church Street agus bins na seaachgadí agus na seachtadí bhí baint mórga le sin freisin. Ach leis sin bhí an ceangaige le chunda Leitrim agus nóir thosaí siad an Féile seo Gwibner John Mc Kenna and Flutador Callul vi sé hísig an Cade Ocar just stoi agus na hain leis agus vi ceol hísan sin agus Scotland solúir sé bás vi sé hísan sin ag Féile mór John Mc Kenna agus fáhfuil si kind of ag area an ceolcorm seo chuir siúil an almost a stoi don buinte bhí aige le ceol í segunda Leitrim agus den éid sin, you know. Tá de clán go léir tá buint mór acu le ceol traidisiúnta tá tusa ag seanam na Píbe Uileán agus tá de drothar nach oscail sé na cobblestones. Tá an cobblestone ag hís Morgan na Ferme Smithfield an sin bín ceol an sin a gcónaí, yeah. An raibh sé go maith ag fásiús le duine cosúla de athair féin. Sure. Éim mór bhí ar mo chud ceol agus choileróid mar, you know, bhí tú bula le ceoltóirí agus óránaí agus den sco ag an am agus bhí choláin ceoltóirí ag teachtarí an teach freisin mar lehinnta sin ní ra mór an ceol ar siúils na tithe Tarna. So bhí choláin house sessions ar siúil agus lehéad nóir bhí mis sin níos óige agus bhí tú bul hagad Seamus Enniscuddy an teach go minic agus bhí Willie County sa teach agus Packy Dignan Daoine mar sin, you know. Bhí tú bul idir an ceol agus ag dul síos fan tú agus goláid. Bhí tú bul le lán ceoltóirí agus fiúan óránaithe Baharia Orani ar Shanos for Gomer Shirga Conamara Conan Guega Olam Norby Marano, you know. Yes. Agus bhí de máthair ó Curie ó Cuaig Mhuin. An raibh sí ceoltóir freisin? Well, bhí soundspace case an ceol freisin agus hanny an ceol gréilech léhi go mór, you know. There are ceol na clans ach stoi gur cuisi a bhaim ar an ceol de réir a chéile tríd maithir agus hanny an ceol go mór léhi, you know.
Yes. Agus an Féile seo an McKenna Traditional Festival like tá sé ar siúil I Drumkeeran timpeall an baile. Cén sais baile é? Is baile an beag é. Stoi nach chuileach beidir ceire Caorthainn an sin fáci mars cosúla alán báiltí san iarthar faoi láthair, tá lán díobh dúna. So tá ceire no cuaig áirtún sin le haid cheol agus session agus tá Hallamór fubal an sin the community centre agus sin ná mean an cheol chum ar siúil. Okay. Agus tá ranganí ar siúil freisin like tá si den gona flút agus fiddle agus gadala fadog stone agus freisin Canna manager Hamish ó fáharta ag múna seanos or an leachtar seanos an sin freisin. Bheith sé sin godáas cén ceoltóirí a bheith ag seanam san ceol chum? San ceol chum, well, bé a cuid is de clán Tom Mulligan agus clán hain agus a gar fáistí mar deha. So tá si lig ag ceol inis agus tá sort DVD dénta going den sale a bhí agus leis sin á haspáint freisin ag an ceolchorn. So leis sin, tá mi de sú go mór leis tá mo grathar teachtaháile ó Boston Hall na státeinte chun le páirteach Shining Session an People Impression Jerry tá sé hall an sin. So tá 8 dúine sa chlán páirtí. Right. So an cuid is mó acu ag ceol agus the páirtí tá acu freisin beisiid sin ag ceol. Bheith sé sin das. Cúpla speisialta an sin be Matty Johaim se órán agus cúpla ceoltóirí eile áitiúil stoi a bhéis ceol an sin. Agus seachas an ceol chum sin an bheith tú ag gigáil an éáit eile timpeall an baile ar an deire seachtain sin. Me héin ba? Se. Well, tá de ceol ag sort of iníon ceol chum tá session bun the winds, Caorthainn winds, as tá sin ag tosa ag héindeag san ihe. Agus tá session ag tálu chuile Caorthainn tosa sa Tróna agus san ihe freisin, so be cín ag tosa ag 3 o'clock agus a 2 o'clock agus a 10 o'clock agus a lehéid, Right. Well, long ceoltóirí intucha a bheits ag ceol an sin freisin, Long ceoltóirí tá buinte cúla contae Leitrim agus chonachta stoi agus an chaváin agus harfa sin. An bhfuil fáilte go dtí gachtainna chun dul go dtí Leitrim? Tá céad fáilte, mar is áit beag agus ní féile mór an féile seo, agus féile an sort person de stoi agus níl sé. Ní bhín slúte mór an, tá sé ciúnas ón meach sin, like tá áitin sin le caravans agus campáil agus tá B&Bs agus tá óstan in aice leis drumshambo agus tá Drummerúis agus áiticí mar sin, tá áiticí le fannachtain se hart, Inis do mar rís, cána bheith sé ar siúil, Neil? Ón carú go dtí an 7 lá de mí Meitheamh. Agus chun Drumkeeran nó Drumkeeran chun de Leitrim. Tá sé idir cara Drummerúis agus sligach sort. Tá sé timpeall 10,000 cara Drummerúis. Guma. Ar ná chéin, Bé an taisce ceol dúchas na haireann sin áitiúil si de bailú ceol agus óraníoch le fad an lá fhí stúrú Nicholas Carlin. Be siad san dul sios chun tafad a dhéanamh ar an ceol chum hain. So stoi go me se le fáil hall an sin na blianta tá roing. So sin almost just go si ag teach sios chun sin a hafad. Agus is féidir daoine níos mó ólas áil ó an www.johnmckenna.ie nach bhfuil sin ceart? Sin é go dtíreach,
agus tá Steve idirlín an sin agus tá info at John Mc Kenna. Yeah. Agus tá iver fóca freisin nachhfuil. Tá an safe sin, yeah. So it's fair lane dul jangwal. Well, Tá far an seo sa maidir Jerry Flynn tá an bunch le Craig Paddy Bon O'Brien tá session among Corsi Agral freshen, you know. Come on. So Well, tásúla gom go bunig sibh tanmh as an féile seo. I mean the soul more or less. Come on. Agus gur mar go chun caintlinn of. Gur mé ma has up an gléch agus the soul am go mé squim gach rahar and chlár an sin NearFM. Gur mar go an as a caintlaat Neil. Okay, Aoife. Slán go fóg. Slán. Slán leis.